Anima benedizione.
Domini loquitur os meum. Et benedicat omnis caro nomini sancto eius in saeculum et in saeculum saeculi. Gloria Patri et Filio. Decorar quella grazia.
ad contritos corde. Et adica contritione Seiorum, qui numerat multitudinem stellarum. Et omnibus eis nomina voca, magnus dominus noster et magna virtus et sapiens eius non est numerus, suscipiens mansuetos dominus. Humilians arte peccatores usque aperra, precinite domino in confessione. Salite Deo nostro in citara, qui operit celum nubibus, et para terre pluvia, qui producit in montibus finum, et herbam servitur et pugisque formi vocantibus meum, non in fortitudine equi voluntatem habebit, nec in tibis viri bene placitum merit ei. Bene placitum est Domino super timentes eum. Et in eis qui spirant super misericordia eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia. Alleluia.
inter omni nationi. Et judicia sua non manifestabit eis. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Alleluia. Christus resurgens ex mortuis iam non moritur, mors illi ultra non dominabitur. Quod inim mortus est peccatum, mortus est semen. Quod autem vivit, vivit Deum. Resurrexit, tam quam dormiens Vespertina oratio ascendat ad te, Domine. Et descendat super nos misericordia tua. Respect.
Et amor meus ad te veniam.
Deus, qui erantibus, ut in viam possint redire justitiae, veritatis tuae lumen ostendis. Da cuntis qui Christiana professione sensentu, et illa respuere, quae huic inimica sunt nomini, et ea quae sunt apta sectari. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Iusdem Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula Yeah.